Ekobwatia kera omonto nakobeka estatement yaye. Nachika goteba ng'a ntoraika ngaki ye chikampeni. That means eng'ombe eye iga omosike Simba agoteba, he expecting ng'a gotogwa approach 2027, egotoka ng'a yanyora emori. Eh, teranyora nonya eyimbe terabwata goikereria. Just a minute. We expect ng'a egotoka yanyora emori, bono natochaka konyekama, egotoka already eriete echumbi, ekari chinsiaga, Erosete. bono amabere akorete ki? Aro. Igo eki ntagete goteba nkeri, personally, including omogabana o Kisii County, inche nagotebia naende noo tore igaa naende nochia kong'inyoria. Omogabana o Kisii will support omonto omwabo, I can tell you this for free. Igo for now, eki togendete gokora nkeri ng'a tiga torebererie. Mogambi I have a question for you. Yes. Ekero abanto bande bakogenda State House aria, igo bakoboria abanto babo baire oboka. Lakini ekero barai mwaruete gusii igaa mokagenda, naroche amadoadoa, naroche omogavana Simba gatang'anetie Raila Odinga motwe, ng'a nere obwate escript yaino, nere okoeresa amang'ana aino, nere okoeresa amang'ana ya ecounty government na binto binde. What is that? Riswali nkokoboria, nkwaroche gavana, nkwaroche Raila ogokwana amang'ana a Kisii? Lakini mboro nere mwabegete motwe? No, the prime minister joined us ase emeeting yaito, otherwise takwanereti kende gionsi kerengete Kisii. The only person okwanete amang'ana a Gusii na omosike Rido majority, omogabana o Kisii county, omospeaker o Nyamira, then ntobwate ntwabwate representative korwa the clergy, that is ama abanto ba ekanisa, ntwabwate representative korwa ase abaremi ba echae, ntobwate representative korwa ase abaremi be chikawa korwa Gusii. I can confirm ng'a Raila takwaneti kende gionsi kerengete abanto ba Kisii. Moraete mborire riswali. Yes. Nokagerete ng'a Raila Odinga nato natoganere natoganeretie amaya buna abagusii? Personally, I can tell you for free, inche nomobwatani bwe party ya ODM. Oh yes. Lakini as a person, I want to confirm ng'a omosike Raila, rero iga yare koba ng'a nere okoboria chikura inche tingomwakera. Okay. Reason korwa twasoa ase broad based government, omosike Raila taratokonya kende gionsi. Yeah. Aba So, nabakonyete kobaira no, State House. tari ere otoirete State House. Eh? State House yato yatojoineti oro. Ekere tware korosia eprogram ya okogenda oo tari ere Tari otobangete. ere orangeretwe ng'a babikurwe No, geita. no, no, no. Another thing, ntagete gokoboria ng'a bono Raila ning'o ase Kisii? Who's Raila in Kisii? Okay. So egento ntagete gotebia Raila once asoete aria ase broad based, amegete sure ng'a abanto baye abwo bakorokwa abagere, baria bagokwana eruga eyemo baigwana, omekire sure ng'a obabekire ase emeremo, omekire sure ng'a any service delivery ekoenanwa gocha Nyanza, yonsi pi yachire Luo region. So for that reason twafeeli ng'a naintwe ase eng'encho twabeire sidelined, tiga toreirane inse for the meanwhile, torore gose ntoererigwe nonya matorongo aria makatigarete, erinde naintwe nabo oranyore twarire bokiere mambia. Igo eki ntagete goteba nkeri, what we are trying to do, nkeri ng'a natoche tweminchera eserekari ere oro at the moment, nere egotokonya. Before toike 2027 engaki togoteba ng'a matiang'i togoakera chikura, we need koebereria baria baroo at the moment, kobakoira ebinge naintwe tiga batoe bike, erinde tore gose nto move forward as a, a, a region. Another question. Yes. Raila bono mwachi mwachete nere State House mwa.